Uburimyi je nasanze ari itunga rikomeye. Ehe, ntuze uwari arimye ngaha azokwimbura, ashore, aronka amahera. Turi mu rugendo tura mu Burundi buteye imbere. Kugira bikunde, duteza gukora. Urwo rugendo ruraruhisha, rurimwo ibicantege vyinshi. Mana nzima, turagusenga kandi turagukengurukira ku bwiza bwawe ntangere. Uri Imana isumba vyose, ni wowe waturemeye iyi si kugira ngo tuyirime kandi tuyizigame. Ni wowe waduhaye ubwenge n'inkomezi kugira dushobore kubandanya duhingura ibyo waturemeye. Mana nzima, turakengurukiye ko waturemeye Uburundi, igihugu cyiza, ukagiha amazi. Amazi atemba ava ku misozi n'ayiburuka ava mu myonga. Waratwugururiye ijuru, uraduha imvura. None Mana nzima, turagukengurukiye kuri ibyo byiza byose. Mana nzima, ni wewe uzi ingene ibiterwa bimera, kuko ni wabiremye. Twebwe turatera, nawe ukabimeza, ukavyamisha bikera. Iryo nibanga ryawe. None Mana nzima, kuri uyu munsi turamutse twugurura umwaka w'uburimyi muri iki gihugu cacu, turagusavye Mana nzima, wenyene uduhezagirire irivu, uhezagire izi mbuto tugira dutere kugira ngo zizezame vyinshi. Mana nzima, twarafashe urugendo tugenda ku gihugu giteye imbere, ca gihugu c'amata n'ubuki, nk'uko nyene wabivuze. None duhezagirire izi mbuto kugira ngo zizezame vyinshi uko umwaka ku mwaka. Turagusavye Mana nzima, ubandanye utwugururira ijuru rivemwo imvura ikwiye n'akazuba gakwiye, kugira ngo ivyo tuzorima vyose bize bimere neza kandi vyere. Hezagira Abarundi bose, uhezagire ibikorwa vyabo, uhezagire n'ivyo twiyumvira vyose kuzokora ejo. Ivyo byose tubigusabishije Yezu Kristu umukama wacu, ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Kuri uyu munsi twugurura umwaka w'uburimyi, ubu mwaka ntube nk'iyindi myaka. Ni umwaka wa mbere wo mu rugendo ruja ku gihugu giteye imbere. Umurundi wese ivyatsi bitaribwa abihindure ivyatsi biribwa. Ahantu tuzobona hari inyovu tuharime. Niba wowe udashaka kuharima, erega ni Burundi. Mbe murazi ko amatongo yose ari ay'Uburundi ga? Hari umuntu aja ngaha akicara ku rutongo, ni urwa Burundi. Itongo ryose ni irya Burundi. Wase kuririma, tuzoza kuririma umunsi wabishatse, ucuze urime. Mugabo ntidushobora kwemera yuko haba itongo ryicaye. Nico gituma twafashe ingingo ko amatongo yose ya leta, abarimyi nimuze. Muga ntidushaka abayicarika, dushaka abantu bafise imigambi itomoye. Abantu bariyita abagwizambuto, bagaca baduha imbuto zamaze guta agaciro. Dushaka abagwizambuto baduhe pré-base, kuko twebwe abarimyi tuzoca turonka imbuto yimbuka cyane, tugira umwimbu munini. Nico gituma nafashe umugambi ko ngaha aha nyene, kuko haba ibiraya vyinshi cyane, ngira ndabereke umugwizambuto uwo ari we. Izabo turiko turavyumvikana hamwe, mpera kuri kajya kwa izabo, kuko nababwiye ko muri abakomanda, jewe ndi umugwanyi, nimwe mu nkomanda. Munyereke, mumpe utwo nkoresha, mugume impande yanje, sindavyonone ngo ndase nabi, gushika shike kuri pré-base, ce imbuto abenegihugu. Pré-base muze muraba umwimbi ingene ugwira. None tworonka nk'abantu 50 muri Uburundi, 50, ni ukuvuga 10 kw'intara ku ntara, b'abagwizambuto baduha pré-base. Duhere kugwiza buke buke, tugire mini tubercule, tugire souche. Souches zizane pré-base, pré-base tuzihe abarimyi. Mwakuvuga ngo umugwiza mbuto duha base, ivyo tuga tubifute. Dushaka ko abenegihugu baronka pré-base kugira ngo bimbure vyinshi. Ubuntu rero adashoboye kuduha pré-base, sivyo? Ndabwire, mwarabonye ibigori ingene vyakunze mwaka uheze, vyavuye kuki? Leta niyo yagiye kwizanira imbuto, irizanira imbuto, izana pré-base F1. Jewe ubu narose intahe ry'abateye imbuto zavuye kuri bijya bigori twateye mu mwaka uheze, biriko biheka bibiri bitatu. Jewe ni ntahe bariko baranshingira. Muga mwebwe ba agronomes ntavyo mwari muzi. Muga je ndazi yuko igihugu cyari kigura F1, muga bakakizanira F3. Burya rero tugiye kwigurira twaguze F1, ubu no kuvuga ibyavuye ko ni F2, ntituranashikira ya F3. Nico gituma mwabonye ibigori bikunda. Hanyuma Abarundi gere duhendwa, twaciye twibagira imbuto yacu. Aha nyene, aha ni muhafise imbuto, aha nyene imbuto z'Ikirundi. Je naragiye gusoroma mu Kirundo muri koperative y'abakenyezi mu Kirundo, barimye ibigori vy'Ikirundi, nasanze ataho bitaniye na vya bindi dukura hanze. Nagiye kuvyisoromera ndabibona. Muvuga ngo ntegerezwa gutera ibivuye hanze kandi imbuto tuyifise. Mugitwengeje nza numva bariko baridodomba ngo mbega ngo imbuto z'i Burundi ngo mwarazibagiye, ngo mbe nk'ubu isi yo kwiyugara nka kubera kwa Covid. Covid muribuka ko yugaye isi, muzoca mutera iki? Izabu himiriza ahubwo ngaha mu Burundi twikorera imbuto. Twaba dushaka imbuto zikomeye zimeze neza, turavyikorera ngaha nyene. Kubera iki turinda kubikura hanze? Kora, nta bindi, umuti ni ugukora. Imbuto turazifise kandi zirakunda. Ndabasavye rero dutangurira aha ku muzi, ku mushinge, tuduge, twimbure, dushore, dusubira twimbura. Uburimyi je nasanze ari itunga rikomeye. Ehe, ntuze uwari arimye ngaha azokwimbura, ashore, aronka amahera. Turi mu rugendo tura mu Burundi buteye imbere. Kugira bikunde duteza gukora. Urwo rugendo ruraruhisha, rurimwo ibicantege vyinshi.